Da ni yma yn neuadd goffa Penrhyn Deudraeth yn cael dathliad o waith gwyrthu hyd yma, dathlu'r daith hyd yn hyn. Felly mae'n gyfle i ni glywed am be ddigwyddodd yn y cynulliadau, ond hefyd yn fwy pwysig yn gyfle gwych ydi rhannu straeon am yr holl bethau sydd wedi bod yn digwydd yn ein cymunedau ni. Bach o ddysgu, bach o ysbrydoli a chydig bach o gymdeithasu a hwyl. Myself, Emily Mayer and Emily Farrell, who are the core MOS team, have been going out and spending hours on end of the weekend gazing through a hand lens, with Emily Mayer helping us to observe the differences between all the different species. Dwi wedi dysgu lot wrth dod yma heddiw am gwyrddni. Do'n i'm yn gwybod bod yr fath beth yn bod, ac bod yna ardaloedd efo pethau special yn mynd ymlaen yn nhw. Lot o grwpiau bach sydd y dda, ac yn diddorol iawn ffeindio allan am yr gwahanol pethau sy'n mynd ymlaen. Yn gobeithio gan ei fwy o gwmpas Gogledd Cymru. Dwi'n meddwl bod o'n wych bod ni wedi cael cyfle at Atyn Gwilydd a gweld be mae'r prosiectau eraill yn neud. Bod yna'r un themau yn dod rwan, mae'n neis rhyw slant gwahanol newydd a pa mor wrthrydig ydy bobl yn hyn. Gret. Da, dwi'n meddwl, oedd o'n rili da, neis gael pob yn yr un stafell. A edrych yn ôl, ond sbio ymlaen, neis. And the reason I came along to the climate community action thing is because I believe that if you aren't part of the solution, then you must be part of the problem. And so my determination is to drag you forward, unless only you will be part of that solution. Anhygoel, dwi'n meddwl bod yna llwyth o fodrydedd sy'n gallu glywed o dwt yn y neuadd. Dwi'n gwybod y band wrth i cael ei hunain yn barod, ond oedd hi'n mor dda clywed o wahanol ardaloedd historia nhw, a rwan mae yna sgwrs a bwrlwm ymlaen i ail sbarduno gwirni i ddechrau gweithredu mwy ar y planiau.